Sa tré loin, parske nou lé an Chine. É néna Nounours ki nou revien. Nounours, rapèl azot, li lé vni, na apépré 2 moi de sa, li lé vni fé la kuizine avèk nou. É Nounours, li na in partikilarité, sé ke li fé de la tré haute gastronomie chinoise, hein. La ou sa fé koi ? Le poulet bouilli au jambon, la. In poulé bouyi o janbon. La, mi voi ou la mèt dolo shofé. Hein, marmit shofé o fé. Calix la alim do fé, hein ? Parske isi, konm dabitid, sé Malbar toujour ki alim do fé, hein ? Calix, bann sèv la, lé bon pou fé in kari, la ? Ben, sèv mèm lé méyèr pou manzé. Sa mèm lé bon. La, dan 1 moi édmi, la, mi gard ali la. Ou gard bann ti maron la. Ben, dan 1 moi édmi, nora pa 1 an, hein, parske sa, bann sèv, lé la, na 6 moi apépré, sa, hein. Ben, la mèm lé bon, dan 1 moi édmi, 7 moi, lé bon. Hein, ma té koné koshon d'lé, mé mintnan, néna kabri d'lé. Ben. La, tu découpes le poisson en petits bouts comme ça. Oui. Ça s'appelle poisson reconstitué. D'accord ? Ah, d'accord, ouais. Voilà. Ok. Ah ouais. Eh, Nounours, sa toujour fé dé zoli trik, hein. É sa, néna in kou la ? Ou koné ou ? Eh, sa, shinoi isi, ah, ouais, moin. Non, on a dit quand même, quand le poulet est blanc, que la cuisse remonte un peu. La cuisse remonte un peu, monte un peu. La chair. La chair sur la cuisse. La, ou koné kan lé kui, hein. Ah ouais, sé sa, alor. Parske dan in gro machin dolo, ou voi. Ou pé pa konèt kan lé kui, la. Parske la, si ou pran in afèr, ou pik ali, la, li sort pa, néna dolo, li blok ali. Sinon, le san. Ça, c'est le dinde qui cuit à la vapeur. Tu as les ingrédients autour. É par kont, la machine. Kan li néna in plansh avèk in koupré, hein, li fé la machine. Suiv ali dèrièr. Suiv ali dèrièr. La, nou sa fé, la, nou bat la viann poulé. La, sa, sé la viann de poulé, sa, hein, la chair de la cuisse de poulet, hein. Une farce à base de viande de poulet. É la, ou bat ali, hein. Soit un ou soit deux, c'est selon. Tu peux prendre deux aussi. Parèy, bat, sé sa. La, ou la mèm pa mèt 2, 3 minutes seulement dedans, hein. 3 minutes. 3 minutes, hein. C'est tout, hein, 3 minutes, hein. É la osi, lé brèd. Ben, sèlman, la, li rajout le ju dan le bouyon. Dan le bouyon, ben. J'aime les filles, sé sa, soup. Ah bon ? Dieu que c'est bon. Ah bon ? Ah bon ? J'aime les filles de Saint-André. Elles sont jolies, elles savent chanter. J'aime les filles de Saint-Denis. Quand elles viennent me réveiller la nuit, j'aime les filles de La Réunion. Elles sont jolies, elles sentent bon. J'aime les filles, et puis voilà, ça c'est tout moi. In ti kuiyèr. In ti point desi. In ti point, hein, pa bonpé. Pa sa. In ti pé de la poud maniok avèk dolo é ou mèt dedan. Ouais, pou épésir. Pou épésir in ti pé la sos. Donn le gou. É pi voilà, sa sé in pla osi, hein. É sa, sé koi, sa, avèk lé... Sa, sé in daube de kamaron. Daube de kamaron aux légumes, hein. Non, mé na rienk fourmi la. Na rienk fourmi la. Rienk dan luil sho. Ouais, dan luil sho. D'accord. Avec Nounours, nous on va manger de la bonne poulet de la Chine. Un silence. Alors, Christian, koman i lé ? Un silence qui parle seul. Lé bon. Exact, lé bon. On peut plus parler. François, comment on va ? On peut plus parler. Nickel. Ça va alors ? Hein ? Lé bon, lé bon, lé bon. D'accord, alors. Bernard, merci bien d'être venu, de chanter pour nous. Alors, écoute-moi, je te dis une chose. Allez, dis-moi. C'est la deuxième fois que je viens. Oui. La première était exceptionnelle, celle-ci est fabuleuse. Et je dirais que faire de la musique, c'est bien, mais manger, c'est mieux encore.